Karo twakore korwabo nigo ebikora by'obosaria bigendete koenekiwa ebinyoro ao na ritko ria rero nigo mosangerekano okorekana ase ensemo ya Nyanguru location ya Nyakoe Kitutu Uchache South abo ase abarai ao baikoro n'abagambi buna omosakito Dipon asanya atwariganire roboti urasinchira engikerano ekenyore gekiane ndoche abantu basoire gocha bakugura amaremo bakurire emegondo bono ndoche abana basoire kuiba amatoke bono ngocha kuiba bari bakong'u ebinyoro ao nigo bigenderete koirana magega asa magenderero anene ase okoenekia ebikora by'obosaria emambia ya rero abanyakenyoro bebate kurase location ya Nyanguru imeye bunge ya Kitutu Uchache South batwara ebarasa yogosanga emeroberio yoguchigotinya oborendi chinsemechio Elieta David Nyambane Nyamoko ekenyoro Nyanzaga twagokire ritiko ria rero ase gotwara ebarasa erengi yenene lakini emechando tobwate mene na abana bangire chisukuru batigirete enchera bachakire oboibi bachakire chikati na abande ne chinyasore abande babwate baikibume naende bairana nka kare bairanire kana bwa bagotong'enda omu assistant chief we sublocation ya Nyagisai nigaikira na segekarikyo anene asokonyora ebirengererio bya bananchi eri banyare kubwaterana na gosiria ebikora bingabune byo kurasa ebinyoro Tankuru kumugambieri ndio mu assistant chief Nyagisai sub location lakini boni ambwaterete Nyanguru location kuno mu acting chief twatwarire okoiyana itokoroka consultative meeting na koeresana ng'ai chisemo wao asibata gitobo konyi kurwase serikali gusangana abanyakenyera bwe nigo bana basieme biara ane no botumeki bwe binyuga bitancheiri buna marwa ne nyasore engana batebanga nigo yerera abana bange gotakura chisukuru nabo igo kubairania magega asa magenderero abana bare binyoro nigo batochandite abange mbali batigeze skuru gati omonta gwikaisana otige skuru bono batochandire mono abana baita batigeze skuru gati gose form 4 bagenda chisukuru njire chiacha bono na ruronsa ega stoligerete yakorokwa Nyabundo skuru nero omonta akoenda osoma busa ne chindo mugambi natetebi gari bosongo bakoire 1500 bakura ababwate sitokore gasi aso bwamo egara osentokonya abana baito ekenyore abana bakeke gori kegeke ubando mboli gotigara mugono na bano bwabere bagosabura barusi no bongende baburukania nona agachuchu baburukania ime batakuna bakora bono bunanje bangure medore tana ne ruka yarenge nyomba chinga kiecho boigo nigo banyora maigerio yogwetanga arena marwaire na boigo ko bamaiso asokorinda abana babo chibese chibakorera babekire tucho wakane bibande serikali ngaiwete birero byabo ikarusiri 300 oyo tarabwate kibande litangani talikoru besa so korona baba bali batigira abachokoro barende bachobisi batebo yo no mochokoro ngaki kokoramo konye kubwate kibande nabo tokomwerese procedure kubwati ero mutenenera buno sokoro yaye gose babo mwabo obegadiani aso omwana oyu egero omwana urikirwa marieta yo muibori oyo umuiborete ng'ina omuiborete na ise gosonya ise tamanyire orikero ng'ina omuiborete buno omuibori endwari enene yakulegesa ku kyomugusi nigo abantu abange babere bakonia maremo ase chinchera chitagwenereti eng'ana bono bakurira kegima nakuboria abantu gotiga gotaonia maremo erio kugachiregesa ku kiabo giankyo abaonia bakonia maremo bakare konia maremo bati kunywera amarwa bona kitogo sabamna ababa naba bakugura amarimo baburi omuntu ori okobaoneria ngasi kiago chigokorera chibese echo naende mechandoki abwate agochikokorera amanya konio oboremo bono abana batigaire bono ngota gotoibera bare kuripoteria egetaseni kia obwanjete kia gatembe kurwaiga ebate egotoka ase location ya Nyanguru ime ye ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Uchache South Eliteria nigonkuru kwa Dipon Asanya.